Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl slime yapılır söyleyeceğiz. Şimdi dilerseniz hemen başlayalım. Ben şimdi malzemeleri hazırlıyorum. Tabii hazırlamadım ama tuz kalmamış sanırım. Şurada var. Artık şundakiyle idare edelim artık. Neyse nasıl olsa yeter. Şimdi yapmamız gereken tek şey buraya biraz şan dökmemiz lazım. Ne kadar slime istiyorsanız o kadar dökün. Ben şöyle bir şey yapmıştım. Neyse. Bir kıvamına bakalım. Bakın direkt şu oluyor tabi. Birleşiyor ama leş gibi kokusu var. Bak ben kamerayı bir yere yerleştirdim. Kamerayı tersten yaptığım için düzgün gözüküyor bilmiyorum. Şimdi ben koydum bunun için şöyle karıştırıyorum. Oldu. Şimdi ben bunun içine çok az bir miktarda tuz ekleyeceğim. Tamam, bekledim, karıştırıyorum. Şimdi ben biraz şöyle alayım. Bunu böyle karıştırıyoruz. Tamam. Şimdi biz bu kadarcık tuzu biz bu kadarcık tekrar jona bir yedirelim. Umarım iyi gözüküyor. Belki şu an çok rahatsız etmişimdir size, bilmiyorum ama kusura bakmayın. Şimdi sonra biraz ama olsun. Sonra atladığım kadarıyla şunlar ekleniyordu. Kuş vitaminli cüz olarak kuşların içine ekleniyor. En son hatırladığımda bunlar bu ekleniyordu. Çok eklediğinizde direkt zaten sıvılaşıyordu. Bu kuş yemeğinin içinde en azından bir katkımın oluyormuş. Allah. Çok bile kötü. Tamam. Daha yeni olan. Tamam. Bayağı bir ekledim. Ben bayağı slime'ı sevdiğim için kıyamam. Tamam. Şimdi azıcık bir boraks ekleyeceğim. Boraks aktarlarda veya yazarlarda bulabilirsiniz. Bayağı bir gözükecek kadar bir boraks ekledim ve çok değil de az bir kıvam verdi. Ve bunun daha fazla şey olması için, katılaşması için Allah döktük biz. Baba gelmesin baba. Baba. Bitti baba, bitti. Evet. Ben bunu yapabileceğim kadar yaptım ama şöyle bir şey oldu. Çok şey olmadı aslında. Şimdi beraber biz bunu alıp uçalım. Başını nereye koyacağım? Hani yer yok. Şöyle yapsam bu da böyle dökülür. En iyisi ben bunu böyle koyayım. Ama oradan şöyle düşmez. Bakın dondurma. Umarım yani düşmez. Ben biraz şöyle bakayım yani. Goodbye. Kapattık, açtık. Düşmedi. Tamam. Hey, ben videoyu dondurmak istemiyorum. Burada
Gerizekalı Berküş bulunmakta. Ya hadi be bas git ya. Bak arkadaşlar bak. Bas git. 6'ya gidiyor. 6'ya gidiyor. Oyuncaklarla oynuyor bebek. Tamam arkadaşlar geldim. Bir saat buzdolabında kaldı. Size 5 dakika gibi gözüküyor. Bakın yani kaç dakika sürdüğüne bakın yani. Şey çıkar. 5. Şu an 5 dakika 29 saniye olmuş. Halen gözüküyor, evet. Tabletle çekiyorum. Herhangi bir şey yok. Şimdi fır kaşıkla yapalım. Evet. Hiçbir şey belirlenmemiş ama bir jellik olmuş. Bu 1 saat yani. Oha oldu biraz. Evet aynen oldu. En az bir 24 saat şey buzdolabında kalsa olur bence bu. Ben söyleyeyim size. Neyse umarım bunu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.